Yo, sanak, panen singkong, sanak. Oh, jatuah-jatuahnyo. Kalau awak ndak terjun langsung, ndak manyaksikan atau ndak marasoan, susah disampaikan ka nan lain. Nah, batani ko susah, sehat, sanang. Nah, tu tahunyo tu dengan dijalani. Nah, model tu, sanak. Nah, jadi baraja mananam singkong, mananam jaguang, mananam lado. Nah, model tu. Cuman diawali, ado lahan. Tarimo kasih, sanak. Barikolah dunia petani, sanak. Ha, tu.